Chapitre 8, induction électromagnétique. هذا هو ال chapitre اللي بدنا نشتغل فيه واللي اشتغلنا كل الشغل الماضي كرمال هذا ال chapitre. On va voir dans ce chapitre deux objectifs. Expliquer ou comment mettre en évidence l'induction électromagnétique. فإذا on doit premièrement expliquer on doit expliquer le phénomène. D'induction électromagnétique. À partir de l'expérience, simulation. Deuxièmement, on doit énoncer la loi de Lenz. طبعا بعد في عنا loi de Faraday، في عنا générateur équivalent، في عنا كثير شغلات، puissance كمان ب objectif بنفس الدرس، بس نحن هود deux objectifs يلي بدنا نشتغل فيهم هلا. Okay, comment mettre en évidence le phénomène d'induction électromagnétique et énoncer la loi de Lenz. بنروح على ال expérience. On considère une bobine formée de n spires, dans ce cas 4 spires. Les extrémités de la bobine sont reliées aux bornes d'une lampe. On n'a pas un générateur. En l'absence d'un générateur, comment créer un courant induit pour faire allumer la lampe? On fait déplacer l'aimant On remarque qu'il y a un courant qui circule sans la présence du générateur. À quoi est dû ce courant? أول شيء, ce courant est appelé courant induit dans le circuit. Le courant induit dans le circuit est causé par, انتم بتقولوا لي, quelle en est la cause? La répulsion des électrons من وراء l'aimant. L'aimant n'attire pas les électrons. OK? Fait déplacer les électrons بس ما بيشدهم، مش حديد هني. Okay؟ هلا l'augmente، شو عم نعمل نحن اذا قربنا لجوا على قلب البوبين؟ شو بنكون عم نعمل؟ On augmente le courant. On augmente le champ. Le champ créé. L'effet du champ magnétique créé par l'aimant augmente sur la bobine. Donc, la bobine réagit en créant un courant qui fait allumer la lampe. Vous êtes d'accord? Oui. OK. Les lignes de champ. Les lignes de champ. لاحظوا lorsqu'on fait déplacer l'aimant ببطء هيك شوي شوي، il y a un courant, mais ce courant est faible. لاحظتوا؟ On fait approcher ou éloigner le champ. Lentement, il y a un courant, mais le courant n'est pas très grand. On fait déplacer plus vite l'aimant, alors le courant augmente davantage. Donc, le courant, أول شيء, à quoi est dû le courant induit? آية، آية بطار. À quoi est dû le courant induit? مش من ال champ électrique magnétique créé. طيب خليكي معي. Le champ existe ou non? Existe. Mais pas de courant. Donc le courant induit n'est pas dû aux présences du champ magnétique. Il est dû au déplacement d'éléments, à la variation de ce champ. فينا نقول frottement. لا، à la variation du champ ما في frottement. Dans l'air عم حد. انتبهتوا؟ Le courant est dû au déplacement de l'aimant, c'est-à-dire à la variation du champ magnétique créé par l'aimant. واضح؟ لأنه ال champ موجود هون، هي traverse la bobine. Le champ traverse la bobine. Mais on n'a pas un courant. Mais lorsqu'on fait déplacer, fait varier le champ, augmenter et diminuer le champ, alors il y a un courant induit dans le circuit. Donc le courant induit est dû non à la présence de champ magnétique, mais à la variation de ce champ. Vous êtes d'accord? شو؟ Oui، إنه ما بيكون عندي courant إلا لأعمل déplacement لهيدا ال aimant. صحيح، يعني variation du champ. ما هيدا شو يعني؟ عم حرك aimant، عم غير ال champ، على l'effet du champ sur la bobine. Lorsqu'on fait approcher l'aimant, alors le champ augmente. طب أستاذ، ليه أنت عم تقربها ما عم يتغير ال champ؟ بلا، هو ما بيتغير ال champ تاع ال aimant، بس l'effet de، لاحظ ال lignes de champ اللي موجودين بيزيدوا، شايفه؟ بيزيدوا اكثر ال lignes de champ. هون في عندك مثلا هون اثنين، وبعدين بصير في اقل من هيك، OK، اكثر من هيك، هون بصيروا يزيدوا. OK؟ فاذا le courant induit est dû à la variation du champ magnétique، هي اول ملاحظه، مش هيك؟ بعدين l'intensité du courant، ال valeur لها est due à la vitesse du champ, à la vitesse de la variation, de cette variation. قد ايه بكون سريع بال variation، قديش بيطلع عندي courant؟ Courant اقوى. بكون courant اقوى lorsque la vitesse de déplacement، يعني la vitesse de la variation augmente. مش الحال؟ Oui. طيب بعد في، خلينا نحط voltmètre هون. هاي voltmètre microvolt، super microvoltmètre qui indique le courant de faible ou la tension faible بالملي امبير او بال millivolt او microvolt. في قباله هيدا الفولتمتر، في ampèremètre بيقيس نفس الشيء، بنسميه galvanomètre، mesure l'intensité de faible courant. هلا لاحظوا هلا بال mesure، انتبهتوا لل sens de courant؟ انا وعم دخل ال aimant، ظهرت ال aimant، انتبهتوا شو اللي صار؟ شو؟ واضحة ولا لا؟ يعني استاذ بس تروح على ال négatif ال tension، يعني هون بتكون الامبير اعلى؟ لا، هون عم نحكي نحن عن ال sens de courant. طلعي lorsque l'aimant entre dans la bobine, le courant, le sens de la tension qui indique le courant كمان اتجاه ال courant, le courant circule dans un sens. Lorsqu'on fait sortir cet aimant, le courant circule dans l'autre sens. Par exemple, dans un sens, dans l'autre sens, dans un sens, dans l'autre sens. لاحظتوا؟ مايا الحسيني. بس تفوتها بتعطي sens négatif. هلا بنحكي فيها، هي ال loi de Lenz بنحكي فيها. OK؟ OK. مايا الحسيني. اي استاذ. يلا ملاحظاتك هون بالنسبة لل expérience. En ce qui concerne la création du courant induit, la valeur de ce courant, le sens de ce courant. OK? أول شيء, le courant existe lorsque, le courant induit existe lorsque Lorsqu'on approche l'aimant d'une bobine. Et lorsqu'on fait varier le champ. Le champ, oui. Ça. L'intensité augmente lorsque la vitesse. La vitesse augmente. Augmente. Le sens de courant. بس نفوتها se dirige vers un sens، بس نرجعها se dirige vers un autre sens. OK. هلا بدي اياكم تركزوا بال sens. انا عم دخل هيدي، sens راحت على moins، يعني لما ندخلها بتروح على moins، لما بنطلعها لوين راحت؟ على ال plus، صح؟ خليني اقلب ال aimant، قلبته. هلا لما بندخلها شو؟ plus، لما بنطلعها يعني ال S هي لل plus وال N لل moins. كمان مش هاي الملاحظة. Le sens de courant dépend du sens du champ, de la variation du champ. حسب ال sens تاع ال variation du champ. OK، حتى ما نحفظ نحن دائما اذا دخلناها كذا، واذا فينا ندخلها وتكون positive، وفينا ندخلها وتكون négative. ركزتوا معي؟ OK؟ طيب لاحظوا هيدا ال aimant موجود جوا، مش حاعمل شيء، بس حغير ال sens بس، يعني عم نغير نحن، شيك؟ le champ varie à l'intérieur، نفس الشيء، نفس ال lignes de champ هن ذاتهم عم يتغيروا. لاحظوا، لاحظتوا هو بقلب ال aimant، هو بقلب البوبين، بس غير nord sud، sud nord. شوفوا الاتجاه، انتبهتوا؟ اتجاه ال courant هون plus ou moins. اول شيء غير هذا nord sud كان باتجاه، هلا راح اقلبهم sud nord راح باتجاه، برجع nord sud راح بالاتجاه المعاكس. OK، donc le courant induit dépend du sens du champ. بعد في عندي شغله ثانيه كمان، est-ce qu'il y a une relation entre l'intensité du courant et le nombre de spires? On va voir. Lorsque le nombre de spires diminue, لاحظتوا عم حركوا بنفس ال vitesse. طيب رح حركوا هون. لاحظتوا؟ Que remarquez-vous؟ أكتر lumière لما يكون plus de spires. يعني l'intensité du courant dépend du nombre de spires. Lorsque le nombre de spires augmente, l'intensité du courant induit augmente, ce qui augmente la tension. هون قد ما عم بيشتغل وبسرع فيها مش عم تطلع، مش عم تروح على الأخير، بينما هون شايفين؟ OK؟ مش الحال؟ Comment interpréter le résultat? Énoncer la loi de Lenz. بتقول هاي ال loi، أول شيء نحن on a déjà démontré l'existence du phénomène ou de l'intensité du courant induit ou le phénomène d'induction électromagnétique. Comment énoncer la loi de Lenz? بتقول la loi de Lenz, le sens de courant induit طبعا من ال expérience هون بس عم يحكي عن ال sens، بقيه ال valeur du courant induit، de la force électromotrice induite، هودي حنحكي عنهم بالمره الجايه اذا الله راد. Le sens du courant induit هوديك اسمهم ال loi de Faraday. Le sens du courant induit est tel que par ses effets électromagnétiques s'oppose à la cause qui lui donne naissance. C'est l'énoncé de la loi de Lenz. Donc, le sens de courant induit est tel que par ses effets électromagnétiques s'oppose à la cause qui lui donne naissance. On va voir l'interprétation expérimentalement. On considère une bobine formée d'un nombre de spires on fait placer un aux extrémités un galvanomètre galvanomètre à point milieu مثل الفولتمتر اللي شفتوه عنده 0 point milieu 0 milieu. هيدا ampèremètre بس بنسميه galvanomètre qui mesure l'intensité de faible courant pour faire fermer le circuit. Un aimant droit de pôle nord et sud. لنقول هيدا nord وهيدا sud. OK. Supposons que le sens de déplacement est dans ce sens. هيدا اللي هون هو sens de déplacement de l'aimant. طيب. Le champ dirige toujours du pôle négatif vers le pôle du pôle nord, sud vers le pôle nord à l'intérieur, يعني sort du pôle positif, du pôle nord، بيطلع من ال pôle nord دايما. OK. هيدا champ magnétique B créé par l'aimant. نعم. إذا كانت بالعكس، ال nord على ال sud على الشمال وال nord على اليمين، بيصير ال sens بالعكس؟ ايه، حيجي الحديث عنه بعد شوي، حنحكي عنه. هلا انا الهدف انه حدد كيف بعرف ال sens de courant بالضبط كيف. طيب، lorsqu'on fait déplacer l'aimant dans ce sens, en ce qui concerne l'effet de B, l'effet dans ce cas, l'effet de B sur la bobine, شو بصير فيه؟ augmente ou diminue؟ عم قربوا عليها، بيكبر ال effet، augmente. Quelle est la cause de la formation ou de la création du courant induit à l'intérieur du circuit؟ من ال variation أو déplacement. صح، هاي ال variation هي augmentation، صح؟ Oui. Donc, le courant induit est causé par l'augmentation de B. D'après la loi de Lenz, la bobine crée un courant à l'intérieur pour faire diminuer cette augmentation, car elle s'oppose à la cause qui lui donne naissance. Puisque la cause est l'augmentation de B, la bobine réagit en diminuant B. Comment diminuer B? Elle crée un courant à l'intérieur de façon à diminuer B. Comment diminuer un vecteur dans un sens? Par un autre dans l'autre sens. إذا واحد عم يدفش سيارة باتجاه، إجا الثاني بده يعيق حركته، شو بيعمل؟ بيدفش بعكسه. صح؟ إيه، هون مين بيدفش بعكسه؟ ال courant اللي بتخلقه البوبين هون بيعمل champ magnétique بعكس ال champ magnétique هيدا الموجود، ما بده يخليه يقرب. OK؟ بقوم بيعمل هيك حسب ال loi de Lenz، بيعمل champ magnétique هون بهالاتجاه. D'accord. طيب، ايدك اليمين. OK، سارة عم تحكي كانت؟ لا، تانيا. تانيا، تفضلي. ايدك اليمين، ال pouce موجود على ال B، قلتي لي ما فهمتيهم منيح هول. ال pouce موجود على ال B. ال B الأولى. ال B ال pouce، pouce تاع ايدك اليمين. إيه لا، الثاني الحمراء. أنا بدي أحدد courant، إيه ما بدي أحدد courant أنا، مش هيك؟ هونيك ما في courant، في عندي champ magnétique. بس بحطها على ال sens اللي عملتها، يعني vers la droite. Vers la droite، أحسنتي. ايدك اليمين vers la droite. شوفي اصابعك كيف ايدك مفتوحه، يعني باتجاه وشك، كف ايدك مبين، صح؟ ايه. OK. ال courant، ال champ magnétique جاي باتجاه ال pouce، الاصابعك كيف جايين؟ لفيهم على البوبين، كيف جايين؟ من ورا لجوا، لا لا، من جوا لبرا، صح؟ ايه، من جوا لبرا. ايه، حددي لي ال sens لل courant. يعني على الشمال. طابعك كيف جايين من هون لهون؟ لأقول لكم الاصابع او بدهم يجوا من هون لهون من برا، او بدهم يجوا من هون لفوق. من جاي من وين؟ من هون من فوق لتحت ولا من تحت هن لفوق؟ جايين من تحت لفوق. كيف؟ ال pouce ايدك اليمين، متاكده انها هيدي ال droite؟ ايه، ال pouce مش اول اصبع؟ ال pouce هو الاصبع التخين الصغير، هيدا هون. ايه، التخين الصغير. ايه، على ايدك. إيه، بكون لهالجهه، لهون، لهون اصبع ايدك ال pouce. ايه، حطيته هيك. okay، كيف اصابعك الباقيين؟ فوق. بس مش عارفة إذا بدهم يروحوا sens à gauche أو à droite. خليكي معي، ما à gauche ولا à droite، طلعي، ما هيدي عم تلفيهم. أنت لفيتي أصابعك هيك جايين بهالشكل هيدا، مش هيك؟ okay؟ هول الأصابع لهون، لنقول هيدا الإصبع جاي هيك، لنفترض هيك، وهيدا ال pouce بهالاتجاه، صح؟ صح. ال courant جاي هيك، بده يكفي هيك. صح؟ okay. انتبهتي؟ هيدا ال pouce لهون، فإذا ال courant جاي هيك بيرجع كفي هيك هون. هي أصابعك هول هن أصابعك، صح؟ إيدك لفت من ورا، كف إيدك هون عم بيطلع بالنقطة اللي جوا، وعم بيلفوا أصابعك لهون هيك. مش الحال؟ ايه. أنا كمان ما عم بفهمها. ما أنا بشرحها للكل. ما عم بعرف كيف بدي أعمل أصابعي ليفتلوا. طيب ال pouce خليكي جربي هون. ال pouce لاصبع ايدك اليمين مش الشمال بهذا الاتجاه هون، okay؟ حددي لي ال pouce انت على الشاشة عندك. okay؟ دقيقة. اصبعك ال pouce هيدا هو هون، okay؟ اتجاهه لهون، مش الحال؟ okay. هاي البوبين هاي عم بتلف هيك الشرطان تاعولها، صحيح؟ طيب لفي اصابعك على البوبين هيدي، لفيهم، okay؟ واصبعك اليمين بعده هون، اصبعك ال pouce لهون. كيف جايين اصابعك الباقيين؟ لعندي. ايه، يعني مثل هيدا ال sens اللي انا حاطه. okay، هيدا هو ال sens de courant induit. مش نحن بنعمل ثلاث اصابع وهيك بيروا كلهم perpendiculaires على بعض؟ لا، عم تحكي انت موضوع ثاني. هوديك ثلاث اصابع، هديك بال force de la place، شو بدي فيها؟ عم بحكي عن ال champ انا، مش force. ما انا هول مش عم بفهمهم، انه مرة عم نعملها ثلاث اصابع، مرة عم ثلاث اصابع. بس احكي عن force، شو بدك بال force هلا؟ ال force مش عم نحكي عنها، عم نحكي عن ال bonhomme d'ampère. تذكر ال bonhomme d'Ampère؟ طب اذا انا بدي استعمل هون ال bonhomme d'Ampère كيف بعمله؟ بينام ال bonhomme d'Ampère، ال courant فايت من اجري، يعني بده ينام اجري لفوق من هون وراسه لجوا، مش هيك؟ صح؟ يعني بده ينام هو على البوبين. ايه ايه، على الشريط، هاي على الشريط من هالشرطان، على spire من هال spires الموجودين، لنقول على هاي نايم من هون، اجريه فوق وراسه تحت. شوفي ايده شمال لوين بتكون؟ لهون. بدل ما ننيم نحن ال bonhomme d'Ampère ونتخيل، ويمكن صعب نتخيله، ايدنا اصبع ايدنا بنلفه على البوبين. هيدا ال pouce موجود هون، ال pouce تاع ايدنا هيدا هو، okay؟ بقية اصابع ايدنا جايين هيك عم بلفوا، صح؟ ايه صح. okay، هيدا هو، هيدا ال sens de courant، وهيدا ال pouce بحدد. يعني انا ال pouce اللي الي بدي احطه دائما على ال B. احسنتي، مزبوط. على ال vecteur لل champ. على ال vecteur champ، صح، مزبوط 100%. مش الحال؟ ايه؟ ايه مش الحال. ميرسي. خلينا نجرب، خلينا نجرب اذا مش الحال. okay، خليكي معي. رح ارجع اعمل courant، اعمل بوبين جديدة. هاي بوبين، نفس الجالفانومتر، حطيت جالفانومتر هون à point milieu pour indiquer le sens de courant، وهيدا ال aimant عندي nord هون وعندي sud من تاني جهة. okay، sud nord. طيب le sens du champ magnétique، كيف بيكون ال champ magnétique créé par l'aimant بالاول؟ ايه؟ معي ظاهر من ال sud لل nord، هيدا هو، هيدا ال champ magnétique B. هلا عندي هاي ال sens de déplacement du courant، بدي اخليه كمان يقرب. Sens de déplacement. طيب sens de déplacement شو عم بصير بال effet ال B؟ شو عم تعمل هون؟ عم بتقرب. ايه، يعني l'effet de B شو؟ Augmente. شو ردة فعلها هاي البوبين؟ بدها تعطي vecteur عكس على الشمال. خليها بس لحتى نشوف كيف عم تعمل الأصابع. ماشي؟ طيب قولي. ايه بدها تعمل vecteur بعكس هيدا. احسنتي، pour diminuer لان l'effet augmente بعكسه، فاذا لهون هيدا ال B induit بنسميه B induit، صح؟ يلا استعملي اصابعك لنشوف كيف ال courant. بعكس لفوق لتاني جنب. ايه كيف عرفتيهم؟ حطيت ال pouce يكون على الشمال. صح احسن. وصبيعي كلهم للجهة الثانية. طلعوا لهون من برا، هي جاي ظهر اصبع، ظهر ايدك لعندك لعند وشك، صح؟ مزبوط؟ بالعكس. ايه هيك، يعني هذا اصبعك من هون، ايه، وبقية الاصابع، يعني الباطن الايد بدها تكون العين اللي بنحطها بالايد لجوا بدها تكون، صح؟ ايه صح. فبتصير هيك بهالاتجاه. هيدا هو ال sens de courant induit. مش الحال؟ صارت واضحة؟ ايه ميرسي. Okay اهلا وسهلا. هلا أستاذ عندي سؤال. ايه تفضل. هي مش Okay مش الحال؟ ايه مش الحال. طيب فاذا انا عامل هون ال courant، هذا ال courant induit بهالاتجاه هون. هلا بقدر انا اعمل ال bobine sens d'enroulement مختلف، ركزي معي شوي بالنسبه ل sens d'enroulement. Okay؟ يعني le courant circule dans ce sens، يعني مش مبين ال spire، هاي مبينه، هاي مش مبينه، وهاي مبينه. فيك تلفي خيط على ايدك او سنسال او حيلا شيء. شايفي هون اللي مبين انا بحطه خط جالس، اللي مش مبين بكون pointillé هيك. لاحظي هون وهونيك، لو كان عندي نفس ال effet هي ذاتها ال sens de courant، هون مثلا عندي A، هون عندي B، le sens de courant dirige de A vers B هون، صح؟ طيب خلينا نشوف هون ال sens de courant dirige dans quel sens؟ هيدي ال A وهي ال B. ال sens de B هيدا ال B induit، هيدا ال B induit بهالاتجاه، صح؟ طيب نفس الشيء بالنسبة لل courant، قلنا طالع طلوع هيك، مش هيك؟ حتى نحدد ال sens. هون طالع طلوع. طيب طالع طلوع بكفي لوين؟ بيجي لهون، بيجي هيك، بفوت لهون، بيجي لهون، okay؟ Ça dépend de quoi? De sens d'enroulement de spire، اتجاه برمة spire. هون فوق انا برمتها من ظهر اصبعي، من ظهر اصبعي لبرا لجوا، من برا لجوا، هون من جوا لبرا، برمت الخيط من جوا لبرا، انتبهتي كيف؟ في de connexion، فبتختلف. هون مرق ال courant، يعني نفس ال effet هي ذاتها. Donc ça dépend le sens de courant dans AB, dans le galvanomètre ou le voltmètre اللي شفتيه dépend du sens d'enroulement de spire. انا كيف بارم spire؟ Okay، بهالاتجاه اللي فوق، وال courant بيجي من ال A لل B وبيجي ال courant UAB positif ولا UAB négatif تحت، علما انه نفس ال effet عندي انا، ال aimant نفسه عنده nord من هون وعنده sud من هون، وهيدا ال B لهون. فاذا ça dépend du sens d'enroulement de spire اضافه لل sens de déplacement de l'aimant. شو الحال؟ أستاذ عندي سؤال. ايه تفضل. أنا مش إنه بس عم بيقولوا إنه بدي إنه بوجه صبيعي والخيط عم ضيع، في أفهم إنه مثل إصبعي بيكون رايح حسب ال sens du courant وباقي أصابع بيكونوا لافينه لف للبوبين؟ ايه ايه صح، فيك تحطي ال pouce على ال courant، ايه بعكس ما نحط نحن ال pouce على ال nord، ال pouce على ال courant وحركه اصابعك الباقيين باتجاه ال champ. اذا شوف اذا لعندي او لعند الشاشه. لا لا مش لعندك، جو يمين وشمال هون. okay، جربي حطي اصبعك ال pouce على ال courant بهي الطريقه اللي عم تحكي عنها، vers la règle de la main droite. فاذا حطي اصبعك ال pouce على ال courant، هيدا اصابعك حركيهم كيف عم يتحركوا باتجاه الكف، كيف عم يتحركوا باتجاه ال B، صح؟ عم يتحركوا، انا انه عم بعرف كيف عم يتحركوا بس ما عم بعرف اوصفها. باتجاه ال B، هون هون شوفي ال B، ال courant موجود، حركي اصابعك بيجوا باتجاه ال B، مزبوط؟ فهيك بيكون حددت ال B. حرك، حطي اصبعك هون، ال pouce هون، okay، حطيت ال pouce هون وحركي اصابع ايدك كيف جايين باتجاه ال B، مزبوط؟ كيف يعني؟